Haruru ana te whenua i te taenga mai o te tini me te mano ki Tūrangawaewae, e whakanui ana i te koroneihana o Kīngi Tūheitia. Ka tae mai te tini me te mano o ngā tangata, ā, ko koutou e manaaki ana i a rātou, ka pēhea koe, koutou rānei, e whakarite mō te nui o ngā tangata ka tae mai? Ka pai tātou. Ā, ko te tikanga mōku ake, ko taku whānau i te tuatahi me tae mai ki te tautoko i te kaupapa o te Kīngitanga, arā ko ngā kura, ko au kei te whakarite haere i ngā kura ka taetae mai ki te Koroneihana hei kaimahi ki roto i te Kimiora. Engari ko te taha manaaki tāngata e tika ana, me pērā hoki tātou, te katoa. Ā, ka kite koe i ngā tauira ki muri nei, nō ngā kura katoa o Waikato te tikanga, arā ko Te Rau Aroha, ko Ngā Tai Ātea, ko Rākaumanga, ko Ngaruawāhia, ko BF, ērā o ngā kura ka tae mai. Mā te hau kāinga ka tika hoki. E tika ana kia manaakitia Tātou katoa te iwi ka tae mai mai i te motu, ara tērā kōrero, ki te tika ā muri, ka tika ā mua hoki. Kei te kitea e tokomaha nā tāngata i konei mai muri mai mua, he aha nā tūranga mahi kia hāpai ake ēnei, ēnei āhuatanga? Ā, ko te tuatahi, ko ngā kaimahi me kī o te kihini, o te kāuta, ngā kaitunu, tūturu kei a rātou te mahi nui, Arā, ko te hāpai o muri o konei, ko ngā rangatahi katoa. Engari ko tāku nā e pēnei ana, ko tērā kupu, ko te succession plan. Ka kite koe i ētehi o tātou e mau ana i ngā kākahu kikorangi, um, te āhua o te maroon, ko ērā ngā rangatira. Ā, ko au te nanny o ngā anahera. Ērā o ngā tamariki katahi anō ko tupu ake, arā, ko tukuna ki te hunga rangatahi ināianei, me noho pea tātou ki te taha, ngā kuia, ki te tohutohu, ki te riri, ki te aha rānei. Hoi anō pēnei i a Maisie e mau ana i ngā kākahu o tēnā marae, o tēnā marae, o tēnā marae. Tātou katoa he kaimahi. He mea hou tēnā i tēnei tau. Āe, āe, ko mea hou. Kite au i te pero, kite au i te mā. Pai ki ahau te mā, engari koina, kua āhua puta ake tēnei āhuatanga o te whakarite i ngā, ngā tamariki me ngā mokopuna ka ara ake i ngā tau ki tua. I muri iho i te wiki nei, i, ehara koe i te tauhou manaaki i, i ngā ope nui ka taetae mai. Nā, ka pēhea te wairua i muri iho i, i a koe e hoki atu ana ki te kāinga me tō mōhio, oh, anei, kua, kua ea, i tutuki ngā āhuatanga. Oh, pai ana, mīharo ana. Ka nui te mihi ki te hunga rangatahi, ngā tamariki katoa. Ka, ka tau taku wairua, kōti kē tērā kaupapa hei hāpai i te Kīngitanga, hei āwhina i te kaupapa. Mm.